fuanga o lo mata isau me e whai e mea marapa. O lo walofa na unau na e whai e tangata i lo whaatusa ni e furingi atoi. O e le tua mai le amatanga e o le ngataanga. O le tua whamaoni, o le tua me o tonu. O le tua alofa. Mātou whaftai e ta maa i lo alofa. I laua ngā leia ti mātou. E ala i le soifua i le ola. E ala i lau whamarolo. E ala i whamuia. E ala i lau whaasoa mai malu tufa mai ati mātou. O lau tau longolongo ma lau whamanatu au whingpa ia. Mātou vi ia oi sikiriso le nei tūla. Ma wale awa noa, mātou te. Whalongolongo e fo iso whatalai mai, so whaasoa mai. Ma lau whasosoani mai ati mātou. Tusai mana mātou samaringa. Mātou whaftaita mai mea umawe e sauria o e tapaneina mo mātou. Whaftaila upu ala o whingpa ia. Whapena o na whamaina i o mātou tangata. Whapena o na tapaneina i mātou. A wale aso si tianga. Ta mahanga le leo ta mai le nea fiafi. Whasoina o upu tala ina o tala lei. Ia whapena o na ifisoswani ta mai le whaalongolo whanau. Mātou maua ta maa si whamuianga mai te oi. Si whaamalo si au, to matawina i pealo mātou savalinga. Anga lei whawhawhonga alo watinu. Anga lei fu ta maa i nei ala ata, ma nei ala leo. Ta maa mātou semo mātou aleu whaamangalo i mātou. I le tafu elu sātou. A mata e ta maa nei po kalame se olon whaiwina. Fo i morunga tu elu vi inga nei se o whawau. Amen. Praise the Lord, vi ele tu ele nei tu la. O te fifi e whaatalo whaatu. O whalofa ma whawhiroa i atu tu le. Mo ma paanga masani o lo whapenao mai mo mai. Paanga le CKA Christ Kingdom Ambassadors. Atalo whaatu ai. Mai lawa monga tele se monga iti. Au o na le tua whatua. Se yo o lava i alum whanau. Ma lole. Tu fora lei marolo sai marolo fa malosi ia ole o nanga nei ali CKA Christ Kingdom Ambassadors mai apilani ia mo wai o no tu fa pena no sauti so swani te o ala i pole tua ia tu fi fa talo fa tuai ia tu umalawa mo mai nei po kala me nei fiafi wo mo paanga le mfai fa ngarina ia le tai ia le CKA a plan nei e kena sunga le li fiau pasta sua ma fatua e nga tele o na le tua o sunto fa fine o matu ngalue i le CKA a plan nei e nga tele malor se fu manuia malor fa malosi ya e nga tele o le CKA Wellington e o na le tua lo ngalue mai e CKA Wellington e malor lavo e le ngalo afisio na bao talo fatu fo ile sunga fatol ia la sunga ile fenainga sile pasta hale mapude sua ia i sile Australia ma lo se fo manuia ia la sunga fenainga lo penauna no fotalu tapai ia awale tatu al fai vai pe ai misiona o le Christ Kingdom Ambassadors le ngate le CKA Sydney CKA Melbourne ia le tua ma lo ngalue ma lo le malosi ya wala wale tala ina tala le malo le tua o kalame le fiafi ya o kalame o le paso e tala le malo le tua ya o le nei misiona ia e o filava mata ai i ni upu se tolu ia o le manauti lava le o e nauna i mata te ina ai le CKA ia o le lofa o le malamalama Mareola, eleli, ia tātou te mai, tātou te pasoa matalai. Le lofo i Yesu Kiriso ia te tātou. Me uma tātou te whaia me uma i runga le lofa. Tātou te whasoa i le lofa, tātou te tālai i le lofa, tātou te musu i le lofa, tātou te fitosoani i le lofa. Ina i mawhai ona o atu le malama o Yesu Kiriso. I wō mai masani o eo lo whapena ona nau i le malama le Yesu Kiriso.
ma whaailoa ma whaamautinoa i le laulangi. E iai le ola e whaavang. Tātou te maua ina o tātou talia le o le alofa lava ia o Yesu Keriso lea. O le o iai le malama laulangi o Keriso lava lea. Ma o ia foi. Tātou te maua le ola e whaavang. O le manuia le o le malo langi. Ia le tua, ia o le nei lai atu la fiafi, ia o nau e se sila mai. Ia le autu o le whaamalosi le nei fiafi. Wa whautuina o le whatuatua o le tai fita roma. Ma o lea i le mateolo mta upe vali. Ina ua mawai atu lava ia e launga whaam ia Yesu i lunga maunga. Pe ona tala noa ele mātei e 5, 6, ai whai wiku lava le fitu. Ona mai ale o le launga le whamia e Yesu lunga maunga mo ona soo. Tāpena ino ona soo e o atu. A wale tala ina o le tala leo malo o le tua. Saula ia mta upo e valu lea tātu te iai. Ai sulu maile le pela ia Yesu. E fia malolo. E fia whamaina lona mai le pela. Na whamalolola ia Yesu le pela lea ma whapeatu Yesu. Alua tuloa i osi taulanga ma whai taulanga. Ma whapena ona e mori mauai. Ma whaia le taulanga e pe ona mori maui musi. E ala no mori mau tia te rato. I le mele leile wa whai ona whataluina. Ua whamaina lea tangata mai lona mai le pela. Upa loale ni wawenga lea. Kai sawa lola i le tala lea e tusai ma le tai fita roma. Lea la mai le whaiupo e 5. A ngai le whaiupo suma tolu. O le tai lea o lea ua sau oia ua wha a wani atu e Yesu, whatonga atu e Yesu. Se fisosoani, se whamanolo, ia lana au ona. Ia lea la o lea au tātou anga ia tuaia, solo tuai whasoa. Mai le 5, anga i sumatolu, lea la whaitau ina whaiupo e 5. Ia le li, ngā taiono mta upe wak. Ngā pēmi whaiupo e 5, ua o atu Yesu i ka panaungi. Ona sawa i lea ia taia o le tai o le toselau. Ua ai oi mai ia taia. Rezalo. O le whaiupu le whainoa mai ati tātou. O le tai lea. E le o se tai utaia. O le tai lea o ia o le tai o le toselau lono inge ta umai o ia o le Roma. Ma tofo i asola a opu le Roma ia tangata o le atua manu o le atua. E se le mawalalo le vai o tangata Roma i tangata Utaia, tangata Israel. Ma ele associate fo tangata Roma na tangata Israel. O le ali tu e mawalunga tele tangata Roma. E mawalalo le latu babai i tangata Israel. Ai bete yatne ile fa ipo 5, le fa no mai ai. O le wo saure tai o to selau. The Roman Centurions. O le wo sau. Ma ua fa tonga ma ngani atu. Ia Yesu. Ia e ita mai ita tu. O tangata lea, o tangata e maurunga. Ia e maurunga o ia. Ai pese i ua ye loa se sinambea lava e winga ya Yesu malana talaina. Ola me ua sa wele tangata mo lunga o fita Roma o tai o fita Roma e mo lunga no tulanga ai ua sau o fesili ya Yesu i sana fisoswa. Ia leri mo lunga ai pese i ua tupu e tai o to selau o ia ilau. Ina ua mana umia fisoswa. Ia leri ko me fai poe o fa pe mai leli i o ta oto la au na i le fale e mai i le supa ua matua tinga lava
lua me o tatu wa ai i le winga le tata ilo to se la mo bua o yo le tata lua o yo se tata ile ia le ma foi se ano fa pe atu yo se tata ile o no le sulfa ingare sulfa i mai ai le tata ilo to se la ya Yesu le o sulfa i mai le tata ilo to se la mo se soani Yesu mo ia ele o sulfa i mai le tata ilo to se la ya Yesu mo se soani mo lona ainga po lona to lua po lana fana ai o sulfa i mai le tata ilo to se la ya Yesu mo lona au o tata to se la lona winga mo lunga tulanga yaitanga tela na vavainga tele au nei lana vavainga ale tale o tatu vavai i olo mo moli mai ele tata o to se la ya titato ui le mo lunga o na tulanga ui o ia ole tata o fita Roma mo alalo le vai tangata Roma i tangata Israel tangata Yuta ai won faiona tatu wa ai wa tuu ma fa mo alalo le loto o le tata o fita Roma ia le me mo bola le tifia no foi i ni foi puye bua o le tata o fita Roma the Roman Centurion. He is a humble man. He humbled himself. Ua matua I wha mawa lalo ale tangata le mawa luna luna tūlanga. Iele, e mawa luna tūlanga ia Roma. Awa, o wha mawa lalo a oia iati. Ai o mwhai o nā ngā ia Yesu lua, tātu te wau ame iei, le loto o le fita Roma lea. Po le tai o le fita Roma, I lana au una. O le ale mea o le a ngā pātia ai le tai o fita Roma, e suru whai a Yesu ona o le ngase ale au na to tasi a o lai tele au na o lo o lalo na vavai au ia tangia mai ai le loto whaatai o le fita Roma praise the Lord ina ua mai le au na to tasi e le I mai le tai o fita Roma e le I mai le tai lea lana au na e to tasi la e ui le tele ona au na maa na fita. Ai ua Yesu whai a Yesu ona olea, ona olona loto. Ina ia manuia lana au na le totasi. O le si atare wavala mai I le sato wawa ai e whai upu e lua. Peise I e malama ia le fita Roma lea. I le misiona ma le whiau lea ua tūlai Yesu e tālai. Praise the Lord. Ar tala magi, o le fita Roma, o le tangata ia. Ele alu se farisa. Ele alu sunako. Ele mai maudon se me whaalongolongo I fua. I tala inga a Israelu mai utea. Au ia ta mai ai. Ei se ina whaalongo o le fita Roma, le tai fita Roma ia Yesu. Maulo non manatu, tono non manatu. O le tangata tonu ale e mwhera wala me whamarolo. Wa lolo lava lona ia mo lunga, ua wha lalo o ia teia. Ma ua alu ia Yesu. Ma foi sea, o lona loto, mo lona au. Praise the Lord. Nono inga lua me ia te wawa ai e le sona ma o ngai tatu te mo mai I te malolea. Le tai o fita Roma. Mombua, whaboa lalo luna loto. Iareri, lua, e manatu, e amana ia, e alofa I lana au. Praise the Lord. Iareri, e tala noa I le tai lele. E tala noa I le tai alofa. E tala noa I le tai e amana ia, tangata o roi lalo, o lana tai ina. Praise the Lord. Iareri, mana ia a. Mana ia ngai oi ngā lea fita Roma. E oi le afe maafe o auna. Ai ua whapena ona tu ua lava e yelo no whaanga. Suru whai a Yesu. Mose fisosoani. E le mo ia. E le mo lona aina.
ai mō lana o na olo i lalu o lana taitainga. E whai pafitu. O le whatalai atu le Yesu. O le usu whai mai ia. O le mai le mo e au na lea. O le mai supa. A tatu o le supa ia whapretania. O lo mai le upu o le paralyzed. E zalo, lono winga. Ua matua i pēa tino, pe tino, se tulou. Ua le mawhai ona mingoi. Ila malea, ele ngata maua le mai su. Ai wha mai ua matua i ti ngā lava. Praise the Lord. Not only my servant lies at home paralyzed, but he's also in terrible agony. Really? O leo ta tino mau ngani, o upule na mai ifa mai, he pleaded with him. The Roman Centurion pleaded with the Lord, with Christ, because of his servant. Ai ole upule na address sa i ele fita Roma le Yesu fe mai. My Lord, Lord, my Lord. And what you fita Roma mai? Leli ie. Ai ole whaalupere whaalangi o ie ona uona. O i o leli. Owa o i o leli mo runga. Ai whaamo lalo fita Roma ia te ia. A ngā iatu e Yesu whape mai. Leli ie. Praise the Lord. O lewa whaalangi e ie. Ele fita Roma lea. Yesu ke riso. Ele whaalangi ngā. E whaalangi e ie. E ana uona. Ona ia o i o le taitai o ie mo runga. Ai watu uia i lalo. Ai uia. Ui whape atu. Leli i. E mana o mia la o ona. Le fisoani. Mai supa. Toi matuati ngā ina lava. Nono inga. Ua siringa tari seu se fisoani. Praise the Lord. Nono inga wale i loa le fita Roma lea. Sesi mea e suru whai e. Mō le au ona i tō tasi. Tasi pere hale au ona. Ai ua. Ua whaawa noa ina e le teime taitai o tō sela. E aru ia Yesu. O le sine mana ia whai loma i e pese i e malama lama. Ua malama lama le i taitai o fita Roma lea. Ia Yesu malana tala inga. Male mana o vāvenga i e whai Yesu Keriso. Whamela i e whai pēwalu. O le whitala i atu e Yesu ia te ia. O le a uaru atu. E whaamalo lo ia te ia. Praise the Lord. Whai pule vatu. Au ngan ele i e se fete inga Yesu ma le taitai fita Roma. Nana suru whai atu a le taitai fita Roma. Wha mo lalo i e te ia. Awe wha mo mua i Yesu. Au ngani i Yesu mai na upule mai i whamai na mo ia na pleaded. Na ngani na whaatunga. Praise the Lord. Mana o mia la o na whaonmoli. Fia maro lo. Mai Yesu wale. O lea la o watu. I wha malo lolo o ona. O lea la tale a mai ia te tātou whaipule. Whaipule fitu. E zalo mana tua. O le tai lea. O ia o le tangata ropa. E le tangata iutaia. E leo se Israel. O le roma o tangata ese. E wha mea Yesu. E le itali tuari mai ne Yesu. Lea ngani mana whaatonga tai. O le to se lau. Tai fita Roma lea. E mai Yesu wale. O le ara o watu rufa. I wha malo loe tia. O le atale a mai ia te tato whipulea. E le whailonga tangata Yesu. Praise the Lord. E le whailonga ine Yesu tangata. I ele li. I oe na sau Yesu mo mama Israel. Na sau Yesu mo na tangata. A o le loto Yesu ina ia. E le ngata Israel. A o laulangi ato. E le itali tuali mai ne Yesu lea, e suru whai mai, o le tangata mo runga o taitai o tō sela, o le taitai fita Roma. E le whai longa tangata Yesu. Praise the Lord. Samoa, e le whai longa i ne Yesu tangata. Pe mo runga, pe mo lalo. Pe Israel, pe tangata esi. Pe mau oa, pe matipa. E le whai longa i ne se tasi Yesu se tangata. Reality, ma Yesu wale lei, o le a o watu, e wha malo loe te.
Praise the Lord. On benefiti o le malo le atua le msa me Yesu. Praise God. O lea, o va benga. Fa malo longa. O mea matatia na tu. Praise the Lord. O mea na tutupu ina wa. Ina o maliu mai Yesu I tala ina tala le. E fa tu la ina malo longa tama. Na hepe na ime ia. Aina I fa pito ngafa ya Israel. Are na moni maui. Ta yo to se lawa me Yesu an le. O lea ra awan watu. E fa malo lo. Asi ta tu wa aila. Ile tu inga saule sawai. E fita roma le por ta yo to se lawa Yesu. Ele 𝚟𝚑𝚙𝚢𝚑. Praise the Lord. Ele 𝚟𝚒𝚙𝚢𝚛. Aya. Na sau malona talitonu malona fatuatua fa mai ia e bere sumatasi. O le fatuatua e lua me malosi ana iei. O lo whaalongolango I mewa o e mauti noa. O lo whaalongolango I mero vai. Praise the Lord. O lo whaalongolango malo mauti noa. No no inga e mauti noa e mwhai. E mauti noa e whaalongolango I lunga mauti noa e mwhai na fisoswani me Yesu. O se o whainga o whiau tutua e whatuatua o lo agree le tua. Praise God. O lo whai atu le tua. Lo whai atu le ni. E ui e whainga taere wa ira tangata. But I agree e mwhai na fisoswani. E le ni e ui a I whainga ta. E ui e bise I e le mwhai na tupu. I agree I lunga whatuatua e mwhai. Whaalongolango e mauti noa. E peila o le ngal wenga le whai e ta e to se lau. I. Fai mai le tali al te to se lau. I fai poe wani. Fai mai. Ua tali mai le te to se lau. U whapea mai. Leli I e lea o ngā u ona e u whale atu I lalo I fo o ro whale. Ai tau lawa I da o mai sau whetarainga. E malo lo ai lau au au nau. Praise the Lord. O upo tangata e le maso salu. O upo tangata e whaalangolango I Yesu. O upo tangata e mauti noa e mawhai Yesu o na whai. O upo tangata ua tuua o I lalu. Whaamo lalu. Telo oe o le sidea step o le whatuatua. Praise the Lord. Ia tatu whaamo lalu tatu te tatu. Praise God. Langa ele mfayona tatu whatuatua pe amo lunga matatu whaalangolango matatu whaamoemoe ilu tatu I loa. Matatu whaalangolango whaamoemoe ilu tatu malosi. Pe a tatu whaalangolango whaamoemoe I mea wa tatu maua. Ai o lesi lea step o le whaamotuatua. Tatu te whaamo lalo atu I tatu lotu. Tuku I tatu I lalo matatu whape atu. E mawhaiona o whaalangolango atu e te o Yesu. I loo mauti noa. You can come through. Praise the Lord. I loo mauti noa e mawhai ona e fisoswani mai. I loo mauti noa e mawhai ona e whaia. I loo mauti noa e te tāpena ina. I le mauti noa e te saunia ina moa. Mieleri, whai mai ia le te te so se lau. I am not worthy. Praise the Lord. Lord, I am not worthy to have you come under my roof. I am not worthy. O upu ia upo tangata mauru. Mieleri, o upo tangata mauru ngaron tulanga ia Roma. Tai o to se lau. Arale mielo arale fale a onga malele sona le wa mai tatu. Po ole ale mo lunga tatu te. Ia tatu I loa alu ila. Ia tatu I loa sa ilila. Praise the Lord. Or fatu tu or fit. Or fatu tu or cha to se la fa mai. Ele a nga o ia leli o ia. Or cha o fit Roma. Or cha to se la mo. Afa mai a o ia o le e ala loa la esusu mai to no fa. I am not worthy. I am man ele ngata na tu o e to maloi la fa mai. Tau o sau fitalaina. Just say the word, Lord Jesus. All it takes is a word from you, and my servant will be healed. Praise the Lord. Tau ti donga tangata whatuatua.
Tautinonga tangata e whaalangolango i Yesu. Tautinonga tangata e mauti noa e mawhai e Yesu an whaamalolo makne mai. Supa mare mati ngaina alana au. Praise the Lord. Just say the word, Lord Jesus. Tawa o sofitalenga. Al me mahana ya, me maoe. Elo se yutaya. Elo se yutaya e whaalongo e te mi uma o la unga tala leo malo Yesu. E whaalongo e te mi uma o tala e Yesu tala leo malo. Atonu sa whaalongo le ta e tu se lau sa wela whaalongo i se si o tala noa nisi. Praise the Lord. Awa lava lea. E whae loa le loto ta e tu se lau. E moni ale o ke wisoya. E moni au i ewi mai e whangiana. E moni ala o le ilea. O le ilea i Yesu ke wiso. E awala mai e whaamaru longa. E moni ala tala inga le Yesu ke wiso. Praise the Lord. Tau wa o sau whetala inga. Praise the Lord. You lady. Just say the word, Lord Jesus. Praise the Lord. But just say the word, and my servant will be healed. Mauti noa, whaalangolango. Praise the Lord. Mauti noa, e malo lola e ona. Lana ona, ona lea. Ona talare. Tawa o sa whetale. Ele mai utai ala talare. Elo stala te utai. E mai le fita, e mai le tangata Roma. Ai lo si tangata mawalalo fo ya Roma. O le tangata mawalunga. Mawalunga no te tūlanga. Ni eleni. E yei tangata e lalo nan whamaina. E mawalunga le vai ya Roma. Praise the Lord. Aya. Wa sawa tangata le mai lunga. E sawa. Se sulfa ya Yesu. I lunga o lona whaatotua. Praise the Lord. Te lo ea whaatotua e mana o mion tato whamola. I eleni. Ele mwhai ona tato whaatotua a ola e tato te whaalangolango lo tato marusi. Praise the Lord. Whenga tau yon tato whaatotua ya Yesu. Ai tato te whaalangolango i meo tato moa. Whenga tau yon tato whaatotua ya Yesu. Ai tato whaalangolango lo tato moa lunga mo tato tūlanga. Ai ale sona le amai i al taitai. I taitai o to sela. E ui au te moa lunga i lo maru. E ui a e tele tanga te laro lo vai. Ai o sau e to lea li. E lea o ngā ui lo vai. E lea o ngā una. Ona e mali umai lo vai. Ai tau sofita. E lisi vai nga mana yari. I le fai upule e iwa. E le ngata i le the man that pleaded, he pleaded with the Lord Jesus Christ. Praise the Lord. The Roman Centurion pleaded with the Lord because of his servant. This one servant. This Roman Centurion has plenty of servants under his care. But he took the time out for this one servant. Yeah, lady. May not your doing or the idea. I le whaipo iwa, a wā o a ufoi, o le tangata ua pule i ai le tasi. Ua o pule foi i le au tau, a whai atu lawe le tasi i nā aluia, o nā arua i lea, ma le tasi i nā sauia, o nā saua i lea, ma nā saua i lea. Praise the Lord. E se le mea wata tai ai e lea. E le whātua ma le au ngani, ma le whātonga le tatai o to se lau. Le lafte inga lea, malana sufa inga lea Yesu. Se mai a, e le au ngā, not worth. E le au ngā uona e mali umai lo whale. E au te tari tongi, e au te mauti noa, o na o sau whetalainga, e malo lo e la o o. Se mai lea i le tatai o le tatai o to se lau. O ia, o au. O te lalo le pule lista ngata. Praise the Lord. O au, e risi pule lunga atua. O au foi, o te pule ia, e, praise God, o le tau to se lau, e ere tangata mo lunga ia te ia. O ia foi, e ei tangata na te pulea, a whai atua e lana o na alu, e alu. A whai atua e lana o na sau,
E whape nare a tale a vatu e le to se lau e Yesu Keriso. Me o le ale mere o whailoa tu le o na lea. E le fita Roma le Yesu Keriso. E pese i o rua ta tino le ta i Roma lea, ma whape atu. Yesu, tari tonu, o lo ia te ere puli. Praise the Lord. This Roman centurion, praise God, this Roman officer has acknowledged Jesus, our Lord Jesus Christ, that he has authority over everything. That he has authority over any situation. Praise the Lord. If I touch for bear in Roma or we la Lord pull it. If we tell to pull it out for your child, me fight. I know if I bear my little Roma, if I pay now for it, I'll soon. If I pay now for that oil, or the alley made for me if I. Well, I tell you, this Roman centurion, this Roman officer has acknowledged Jesus Christ, that he holds the authority. Praise the Lord. E ui lona maulunga. Aya. E peise i ero whapea mai e whitwhita Roma. E te maulunga tu ai a te matu uma. E te pule au au ai a te matu uma. Tala noa e lunga lea. Mau ti noa. Tala noa e lunga lea. Tala tomu. I eleni. E vai ne mera uta tai ai e tai lea. Ara te matu tanga Roma. Ato nung whaatasi ang whaalongon tai lea i le. Tala inga Yesu Keriso. Ato muska mai kaimi ang whaalongolongo ai na fua ai lona tari tomu, na fua ai lona whaatotua, na fua ai lona mauti no e ara ilana whaalongolongo e winga tanga tala Yesu Keriso. Mi noi lo ara tai rea. Mi eleni. Mi noi lo. Mea. Ole mea te whai atu e whai lo au. E whapena ale atale au mai i tai tosena. Fōringa mai o ia o le au ona, a o Yesu o ia o le puri. Praise the Lord. Ai nen whaina whai se tangata Roma lea tui ngasa, tui ngala whonga, nanga o la tau lea. O lea la tau lea wa aia ia Israel ia i tai. Praise the Lord. O la tau lea tu tono le nuku o lea tu. I le la tau pulea, ma le la tau sawa, i le la tau peru, i le la tau tau. Aro whamea, tau wa o sau moa. O lewa acknowledge i e le tai o whitwhita Roma lea, tai o tose lau, e sui a te ore pule. Praise God. E te ore pule ore mea whea te ore pule i whai. Ore samoanga le pule e happening. Ama lele le pule, ama lele le tupu, ama lele te tai. E whatino. E sea, nangona i ue pule. A penale ata lewa. Leo whaai loa tue te tai o to se lau e Yesu. Pese i, o Yesu, o lo i eiru puli. A o ia, le tai o to se lau. O na se awa. Praise the Lord. Lo whafongfonga man nefiafi. E teimi tatu te whapea tua ia te tatu, se wa tatu baba. O a ua. O a ua whiororo. O a ule wata ua o tu ia. Ai ale atare mo moni mai e te to se lau. Hallelujah. Maya, Yesu, o ia te ere puli. Praise God. O le tala le Roma anga i utea. O ia te ere puli. O le mea te whinangalo ai i tamu. O le mea te whitalai ai i whai. Wana o sau whitalainga, wana o sau e whai. Praise the Lord. The Roman officer has acknowledged God, Jesus Christ, that he holds the authority. All it takes is your word. You hold the authority. Yeleni. I mean, if I pay you tato longon na tino te. Wana tato o na tanga tsam fight. A ora puli. Olo ia ki risu. O i ora puli. I puli a te tato. Ale are ngan ringa tato. Ia tato ngā lue mauna e whaamalie e pule au hao mea manawa. Praise the Lord. Leo au mai ati tato lea. Pule mana. Ia, e whaamalie ai le pule au hao mea manawa.
O sana aleluia. Mai fai o peaceful. O fafonga ye Yesu. O na ofo ile. Praise God. O le ofo le o ofo Yesu. Praise the Lord. Ele fa tele na ta o le ofo Yesu just pa ia. Yeah. Ala me lo do happy. Wo ma to ifa ofo ta yo to sela. Ia ta to ifa. O foi se ona o lona fa tutu se le tio fa me tu sala e pe o fa tutu e fi ai le tu praise the Lord o fa tutu e fa mal ye ina ile tu ale wo fo Yesu fa tutu o ta ide ai le o stanga te Israel ele o se yute this man, this gentleman, he's a Gentile. But the faith that he just showed, it shows that even the outsider, even the Gentiles, know something about Christ at the time. Atonua ele o tonu ye Israel u temile. Atonua o te ene Israel u ye Yesu. Ale atele o mai te fitiroma. E puleawa. O ile so si ole fa malolo. O ile au ngor fa malolo. O ile au tu fa malolo. O tanga tale so fa Yesu. Pa mai la il tala Yesu, mai wo fo Yesu. O no fa tu ole tanga. Ele ifta ya Yesu mo se fa tu fa pe mai ona so lo la tu ngalo fa tu. Ele ifta ya Yesu mo se fa tu fa pe mai tanga tolo na yenu una ya fio mai. Ai mo wa mai tanga tolo is. Pe ona ye tatu tanga tolo is. Praise the Lord. O mai lo fa tu ne fi. O mai lo tatu ola fa tu. Mana tu e tatu te fa tu ina wa. Tatu fa la ngala tu tatu fa pe atu Yesu. I salute you. I believe. I know that you will make a way. O fa tu na le au mai te to sena. Se te fai. Au so fitarai ma. O lo ia te puli. Pe on o puli o fa pe na puli ne te. Praise the Lord. Fa pe na puli ne te. Na o lo fitarai. Ia le. Mai la Yesu. O fa pe o na o foi ia. O fa pe a foi o ia i muni mai. E moni o te whai atu o tau. O te lei loa ia Israelu lava se whaatua e whaapea ona te lei. O sana, hallelujah. Praise the Lord. Watch out, tino Yesu. O te lei loa no umu whiwhiria. O te lei loa o te ngata no o sawa. Se whaatua i nā te lei. Se whaatua i nā malosi. Se whaatua i nā matatia. E sea, wofo Yesu e whaatua. Ua mato i fia ma whaamalia ina le whina ngalo Yesu e le whaatua le tamarore. Oa bailo tatua le whaatua. Praise the Lord. Pona mea whaatua ina ua o le isina. Pona mea whaatua ina ua vai. Por me ufa to afa tua ina uva ai tua o tau le ai tua. Praise the Lord. Afa tua te malo le. E ua tanga mo. E ua tanga mo lu. E ua tanga te tule lei. E mo lunga i le malo ro. Ai. Na lolo la. Na lolo la volo na mo. Ai tulo na fa tua. Avelo na fa. Ya ke risu Yesu. E le fitalinga Yesu le fa mai o te lei loa ia Israelu se whaatua whapea. Ai nā whio mai Yesu mo nono. Nā whio mai Yesu mo iutaki. Nā whio mai Yesu mo runtangata. Ai whaafo le whaatua tangata isi. Ai los tangata mo lalo. Tangata pito i mo lunga. E whainga tayo no mai lalo tangata mo lunga. Pesa ka whita. Pesa lo. Whainga tayo no mai o tamai lunga re.
I level i tangata ila. O le vai for Roma i te o tangata mola. Ai ale a tele vali me i te to sela. Po le ale mo me. Po le ale mo lungo tula. Po le ale mo te mo ai. Po le ale mausi. Fa mo la ro ala fa tutu. E te tau wana tatu fa tutu i lea. I le mo wa sosia. I le na te mawhaia mea tatu te limfa. I lea e mawhaia no sosoani. Praise the Lord. O te le loia Israel. Se wha tutua i nā te le. Se wha tutua wha pia. Pea wha tutua te o to sera. Mai la iu Yesu fa i presu matasi. O te whai ati o to. E to te leo mai sa e mo sifo. E ta oto e a ai whaatasi ma Abrahamo, ma Isaako, ma Jakopo. Ile ma alola. Praise the Lord. E to te leo mai sa e ma sifo. E ta oto e a ai whaatasi ma Abrahamo, ma Isaako, ma Jakopo. Ile ma alola. O ile whai e ke visu. O le lili wane ki wisu Yesu ia na uso. O le lili wane ki wisu Yesu i tangata i taia le tantona. Tangata maso sa. O le lili watu Yesu i ona lava tangata ma whape atu. O te whai atu ia te auto. E to tele. E le na ona nei tangata. Ma Yesu e whai asina to tele. O tangata mai sa e masifu. E tala no ia te oema o tatu o tangata nupisi. O sana aleluia. E tala noi ati tātou o tangata o nu ese. E to te leo mai sa sae masisifo o tangata o nu ese. E ta oto e a ai whaatasi ma Abraham. E ta mare lea. Lea e vinga mai a Israel. A ta whai atu Yesu whawea o Abraham. E a ai whaatasi ma a ta oto e a ai whaatasi ma Abraham. Ma Isaac. Ma Jacob, i le malona. Praise the Lord. E mawara tatu awa noa tatu tea. Tali sua whaatasi. Tatu titao. Oto whaatasi e. Ma tatu tali sua. Ma ta maloi. Ta mai Israel. Melen ta ua i Yesu i Abraham i Isaako ma Jacob i. Nanga whai mai a Israel. Lolo matu ta ma Abraham. Ielen. Whai mai a Israel. Sal matu ta ma Abraham. Abraham e mai Jesus e ngala ko fai pai Abraham. Ai le masi o ko e ona fa Abraham. Aleluia. Ele masi o ko fa ko pe Abraham. Ale o sau tangata no e se o tangata mo o ngol fit roma. Ta to sela. Ale sau mo fa to pe fa to Abraham. Mai la Yesu e to tele o mai masi sai no si. E tala no ya ti ta to o tangata no isi. E tala no ya ti oi. E tala no ya ti ta to. E to te leo mai ima o tangata onu ese. E ta oto whaatasi mo to ta maa Israel. Maro to ta maa na to te whai mai Isaac o Abraham. O Isaac ma Jacob. E ai whaatasi i le maa lola. E rore mea le tatu te whanau nau. O le tatu suanga ni maa lola. Praise the Lord. E rore mea le maa fuena tatua. Ta mo whai ia ola le whaatotua. Tamu whai e whaawa o i tū maanga i whanua na mālo letu. Tamu whai e sāwari wali e winga i tū la whono na mālo letu. E winga i apopo ingo tuspai. Ina ia tātou tari sua whaatasi na Yesu i lona mālo. Israelu o te whai ati e te autu. Tō tele o tangata onu ese. E o mai e tāo oto whaatasi mo o tauta maha. Ta mao Israel. Ta mao nu e telo Abraham. Ma Isaako, ma Jacob. Whai whasu magua, au ta ngata o le malo. E tulia i la tau i pōri uri whafo. E iai le te tau whai tangi awe. Ma le lili wau nifo. Au ta ngata o le malo. Oi ta ngata i tala noi i. Tala noi ta ngata lena sau Yesu ea. Lena sa fio ma Yesu. Ta ngata o Israel. Tangata i uteia. Tangata o luna lu. Tangata filfilia o le nuku o letu. Au tangata o le malo. Mea. Praise the Lord. Tana no sa o Yesu ya Israel.
foi sia nanga li fa ai Jesus fa tu fa pe mai lona malo le Israel mai lona nu au tanga char malo e tudia do fa pe Jesus Israel au to fa mala ele fai o to le malo le au to le fa to mai to te le tali sua ma to te le ta o te tali sua fa tsi malo to ta mana to te pese mai le to te pese so mai Abraham. Praise the Lord. Ale moe o to fa to le fa to to sela ele moe o to le ele fai mo to malo le e tu lia o to fa ma foi sia ona ele o tali e na fi au ma sa vali le na fi me Yesu me no foi Yesu o foi Yesu ona le fa to o te so sela lua na o foi Yesu sia ona wa te na o yelo no bo le talia o yelo no tata fa Yesu ele fai mo to malo le tanga to malo tano ya Israel ele fai mo to malo le tu lia o to fa fo me le tanga we ma li wo au tanga mai I mo o ma sai o e tupulo la to fa to tuanga ya te Kristo e ta o to fa ta simo to tama la to ti fai mo la to le to fi le to fi fa ta simo o to tama le malo le tu praise the Lord au tanga tsore malo tu lia I la to le po uni fa tano ya Israel tano tanga Israel la to ti te en na tala le la tu te en na fe aulia la tu te en na ke wisho le mesia le aya tanga tu isi la tu te talia fe aulia talia le malo le talia le tala ina le talia ke wisho le e ta oto fata sia tali sua mo to tamayo Israel Abraham Isaac na mai lai foi poto o de fitala ye tule Yesu ile cha yo chose la ina luia e pe o e fa tua e fa pe lava ona faia mo e ona malo lo ile o lana ona ile lava I tuaso wow o baris amor fa tua praise the Lord nga nga ave Yesu o message ya Israel au to le fa tua per o le to será ele fai mo to malo fa pe ni lo to será o no lo fa tua sauna na malo lola na ona ile la vai tuaso praise the Lord a ofita ya ile cha to será uma que Yesu e ala ile ona to será ai na maua ya ile fa malo longa na fai ile va venga na fatti do ine ile fa malo longa o le au na to sela ma foi sia fa cho ina tele fa cho na ma fai ke Yesu praise the Lord o mai lo tatu lo fa cho o mai lo tatu lo fa cho ne mai temo so fa mo tatu praise God o le ala vai tu aso go as you have believed, so will it be done for you. And his servant was healed at that very hour. So instantly, the servant was healed at this very hour. Why? Because of the faith of his master. Because of the faith of his leader, because of the faith of this Roman centurion, the Roman officer. Praise the Lord. Hallelujah. Albatia tau ave fa tua cha yo tosela lana o chacho atono ye ni sholo e talo ai olo emana o Yesu olo emana o ye fa malo longa le tu and me le fa mai lo fa tu cha wa vele na tata o sana and me le cha wa vele o se lu ngolo fa tu and me le cha wa vele ma I lu ngolo fa tu praise the Lord te mna tu e talale o mna le tu te sha o le tu
Whai atūra na whautua. Vai lo whatutua. If your faith is weak, may my faith carry you. Praise the Lord. Vai lo whatutua. Ia tau avehine lo whatutua o tina. Ia tau avehine lo whatutua o mai. Ia tau avehine lo whatutua o mea lo ikofu. Pea le mele na whai te o tosela. Tau ave le whatutua o te o tosela. Lana au nana vai totasi. Alleluia. Totasi ala utale. Ai tele mano no ai au no lo malo lo ina malusi. Ai wa. O tau ave ala au nana totasi ile whatutua. Osana. Praise the Lord. Emily whaonga i ne fiafi. E tui wha manatua i lo tatu whatutua. A wha pio isi si o lo mai. Emily tau ave ili na uso. Le nata ma, le nata fine, le nati nai lo whatutua. May our faith carry our relatives. May our faith intercede for our relatives. Al mele tatu te le tu whapu vanga i mo le tu. Mo tatu uso, mo tatu tama, mo tatu tina, mo e lo mana o yefusu. Pe le mele na whaila ona. Tau ave le whatutua le tata e to se lau, lana o ona. Tu whapuru wangari te o to se lau, mo lana o ona. Praise the Lord. O le whatutua e namtatia. O le ase le sona, o le ase a onga e whalea onga me tatu o maritalane. Praise the Lord. O le ase tā ua le talane mo o ima. Le ase mea o ngā tātu te ave mai i le whatutua o le te o to se lau. Praise the Lord. Wha lalo tātu utu. Praise God. Po le are mo lungo o tātu iai. Po le ase i lo o tātu maua. Po le are mo lungo o tūlanga o tātu iai. Po le are tilo me o tātu maua. Ia tātu i loa. Wha lalo. Ia tātu i loa o i lalo. Praise the Lord. Ia tātu i loa o tātu o nao i awana. Ia tātu mo ti loa e ele pule isi atu ia ti tātu. Praise the Lord. Oi, o le pule au. Pule au me unafa. Ma ia, tau ave lo tatu whatuatua o tatu aina. Praise the Lord. Let our faith carry our relatives. Let our faith intercede for our relatives. For those who are sick. For our relative that needs help, needs healing. Let our faith intercede. Stand before God before them. Praise the Lord. Ave lo tatu whatuatua. Yeah. If I'm not here, your tattoo, or tattoo to Fafi, or tattoo Tama, or tattoo Tina, or low mana on beer for man or long, or low mana on beer so son. Bearing and wing in a fire. It's a tattoo to Sela. Praise the Lord. Or if I told you, if you fear, I let you. I want to tell a layer what you let you on. Santon, Motino, or say for let you. Praise the Lord. If I told you all over Lango, issue. Lo fala lango. Lo fa pe atu Yesu e ui no mo runga no tulanga no ye. E ui o mo be. Ara o lango tu pe yawe. Ara o fala mo lango tu pe atu. E ma foi sea. Langa o te lo o e pule a te pule e te. Wa o na o se o. O me o mo e mai no pule. Praise the Lord. O te tai le o le at, o te tai tu se la o le at, o te tai le. O le at, o te tai lo fa. O le ato te tai amana ia tanga tolo I lalo lanta te ina. Praise God. Let our faith stand for our loved ones. Let our faith intercede for our loved ones. O le ara famu yanga le na moe. Yesu maloloa ni lo. Amu ia le au ona. Tinga ina mai fai. Aya. Olo ia se tata ile le olo tu moia. Olo ia se tata ia lo folo tu moia. Olo ia se tata ia lo manatu moia. Olo ia se tata ia mana ia lana ana ona. E oi le telo o nana. Na sa ili ma lo lava le tata to sena. More o na le totasi. Ola ta fo le Yesu. Praise the Lord. Finangalo Yesu. E le finangalo Yesu e whanau se tasi.
Ele tu fo e ele iva ai alo su e mai mas ili mai anta sile. Ama we fa fuata. Praise the Lord. Ama we fa fuata ye lo mai umai la mamo a wo. Se cha I na lele. Se cha I na alofa. Se cha I na wa ai mama na ia mai tatu. O le atana ke wisiwisi. O i o le cha I alofa. O i o le cha lele. Ele I fa pena fa pito ngafa lava e va ai su mono na apatua. Praise the Lord. Fa pena fa tala inga malo le tu. Ele fa pito ngafa tala inga se lotu ma se kalisia. Aya sa e masisifo per fa mai tala isu. O te fa ia te o sara e tanga ton malo. E o mai tanga te I ma o tanga noia te tatu. E tali sua fatasi mau tutama. Ma foi sia pe a tu ulu la tu fatutua. E ke resisi e pere mau tatu. Have faith in God. Accept Christ. Believe in Christ. Puts our faith and trust in Christ. O alea o yo le lofa. O yo malam lama pe o pe toru e fusia ai le fa. E por kala mersike. O ye mo wa yo. Sa mor fa solda nefiafi. O fa malosi na tu alalo na fa manatu na. Choi fa malosia po tu o tato fa tutu. Praise God. Praise God. Praise the Lord. Atatu le fa tutu fo oro tato. E tato fa tutu mo tatu ai. Praise the Lord. Ele I fa tutu ale ta ile mo ia mo sona le. Mo le ona na. Let our faith carry our loved ones. Let our faith carry our families. Let our faith intercede for our loved ones. Praise the Lord. Only gonna titato. Ole tue pulewa. Chu ulo tato fa tutuanga yete. Awa oia. Ole ala imanuia. Fa sona ne fiafi. Ole atato. Fa useta. No matuta ma. Matu fa longo lo. Leila você si matu te mo waile. E mala malama. Le lo fade ma le ola. Mona oila. Olo fina ngalo. Ia tu atu no matu fa tu tuanga ato ya ti. Ia ona I tu atu no se afu. No se vai. A ia fa tu atu ya ti o mare ato tu. Ia matu lo fa mo la lo matu tangata. Ia macho I loa oio le tue pule awa. Ia macho I loa I lare fatua tua. E te mawhaia so se mea macho tolo macho uiai. Te talo ta maa. I siolo mai mo mai ilo o. Mawai ma il tino I lunga le fatua tua ta maa. Macho si tau a vea hai o lato mai mo lato tinga ai o luma. Pa ia tulo alfa malolo. Pa ia tulo ola vea ilo alfa ola. Fa folo ino lo latu malu si fa fu sia lo latu si fu malu lo. Chalo foi tamai ni si lo o mana o mia si soso. O lo ui faingata, o lo ui pupunga. O lo ui filifilinga le mau tuto. Anga le lei o tamai lunga fa tutua ma tu tua yo luma mo ilato. Pa ilo alfa o lo ala vea I busu ino latu loto mo latu nga. Ele malu si anga o lo mana tama. E loa nganga pakia. Tama talo I mato moa fatu tua lea na ili taitaki lea. Praise the Lord. Ia mato moa lea fatu tua. Ia fia ma yei oi. Ia mato moa le manuia. Ma ia whapena o na tali ai. O mato tinga ma meo lo mato uia. Aga lea tamai misiona. E misiona o le CKA, le ngati au kila nei, Wellington, Sydney, Melbourne, tue whalala. A wāre tala ino o malo o tama. Anga leo o auna, anga leo o umai mua mai, anga leo fo ilo e leo, lau o auna o pena alfa fo ina tama live nefiafi. Tama ame umamatu te whaia, lolo lava lo matu whatawa. A ia te pele vi.
nei se o e whapa. Ona o e so matu kona au tuini. Amen. Amen. Sa mo i o tatu pukalamen na nie fiafi. O le ngalo, ia o le tulai i te musila. Ia o le fitule te musali. Ia o le aso o tuai li tala leila wal malo le tua. Ia pe o le tapereina foi e fatua. Ia mai sili Australia. Ia a wala wale tala leila. Fasoina. Tangata, ia mai au lawa le awal malo le tua. Anga leita ma. Ile ne fiafi anga leita ma. Ilo whalongonongo ia. Pena tumai le tua luna viinga. Tumai whapianga malona file muia ti tato. Ia pukalamen na mai lo mi tangata. Johnson no ni sone robati. Mai sike ia plani musime. Sai fua mai mamia kaftai.